Kedamtang Jangmi niphai throksi arni Bokajan rongsopi angkang Sukhanjan havar kedo Hanuman Mandir along nithom apharman Hanuman Jayanti talon pon. Bangso ahut pharo pharo armu chetodunsi rongsopi angkang anong kapatheji aphan armu kachejeng asai dengpon. Kedamtang Jangmi niphai phli arni pen kepangcheng pon bangso Hanuman Jayanti nithom apharman paman ponlo. Bokajan rongsopi arlo Sukhanjan Hanuman Mandir Puja Committee atum chepatirpi ponsi mandir along ajo nerlo chimit mepin pen Bhagavad Gita porhi ponsi kardom kardi pedopon. Kedamtang Therepo niphai throk arni anerlo porphai krehini an kardom kardi patang ponsi armu kachejeng ajaimek dengponlo. Bangso armu kachejeng lake Sukhanjan Hanuman Mandir along pen pangcheng ponsi Amrajan pen puthot nangchirui thusi Bokajan rongsopi anta paledam pen puthot Sukhanjan Hanuman Mandir an nangpale thulo. Hanuman Jayanti lake Hindu kekroi atum arong aje lapen lake jasemet Hanuman amahang kethek arni aphansi kepaman pon. Lapen labangso Hanuman abangke Ramayana Arnam aphan inut kekroi kethirklong abangphu apotsi Arnam hok ponsi karcho kardom kardi padopon. Lason thakthak kaprek kaprek a-state along ta kekroi asong atum bangso Hanuman Jayanti katalon asai dengpon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.